Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа аҵаҩцәа ргәаҭара иалагеижьҭеи ҩымш ҵуеит. Ашколтә автобусқәа аҩбатәи апартиа Аԥсныҟа иааргеит, урҭ ҳтәыла араионқәа ирызшоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла иалаҵәаз агрипп чымазара зегь реиҳа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирныԥшит. Атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы апарламенттә хеилак инарҭбааны аилатәара мҩаԥнагеит. Уи иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут, уи ихаҭыԥуаҩ Руслан Ажьиба, апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Дамир Кәыҵниа. Аилатәара аԥшьнагеит апарламент ахеилак. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи атур инадҳәаланы ишьақәгылаз ауаажәларра-политикатәи акриминогентә ҭагылазаашьа ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Адепутатцәа амчратә структурақәа рнапхгаҩцәа апровокациатә ҟазшьа змоу афактқәа раԥырҟәҟәаара иахьынӡазыхиоу иалацәажәеит. Иҳаҩсыз ашықәсазы адепутат Вахтанг Гәланӡиа ишьреи Кан Кәарҷиа ишьра аҽазышәареи ашьаусҭҵаара шцо ирызҵааит. Иара убасгьы ԥхынҷкәын 7 2024 шықәса рзы аҭыԥ змаз аиҿахысра уҳәа егьырҭ ахҭысқәагьы ирзааҭгылеит. Адиспансеризациа иацҵоуп. Ҩымш ҵуеит Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа аҵаҩцәа ргәаҭара иалагеижьҭеи. Агәабзиара аус еиҿкаауп Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара адиспансеризациа амҩаԥгара хықәкы хадас иамоуп аҵаҩцәа рцәа ачымазара алоу иаламу аилкаара. Анаҩс иахәҭоу ахәышәтәра роуеит уи зҭаху аҵаҩцәа зегьы. Ахәыҷқәа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭоит еиуеиԥшым аҳақьымцәа, иара убасгьы игәарҭоит ашьа. Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы аус руеит Самаратәи аҳақьымцәа. Мы смотрим всех детей Республики Абхазия. Вот, здесь работают узкие специалисты, так же как кардиолог, эндокринолог, невролог, психиатр, врач-ортопед, да. Вот. Специалисты выявляют диагнозы, ставят первичные, проводится первичный осмотр, это скрининг, да, выявляются диагнозы, оцениваются анализы крови, анализы мочи. В дальнейшем даются рекомендации как и детям, так и родителям, которые, если приходят, вот, и передаётся в Министерство здравоохранения Республики Абхазия. Адиспансеризациа амҽхак акыр иҭбаауп, иара мҩаԥыргоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Иааидкыланы ргәабзиара аҭагылазаашьа ҭырҵаараны иҟоуп 25 000-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаахоит ақалақьтә школқәа рҿеиԥш ақыҭа школқәа рҿгьы. Сегодня в пути уже две бригады, третья и четвёртая, которые будут дислоцированы. Одна в Эшерской школе Сухумского района города Сухум, и будет четвёртая бригада дислоцирована в городе Гудаута, в центральной районной больнице. Будет с завтрашнего дня охвачена сельская школа Куланархуа. Далее будет по нарастающей. У нас есть определённый график. Такая беспрецедентная акция проходит сегодня на территории Республики Абхазия. Выявляются пациенты, которые в будущем патологии, те, которые не сможем лечить в Республике Абхазия, будут направляться в федеральные крупные центры Российской Федерации. Маршрутизация оговорена с министром здравоохранения Российской Федерации Михаилом Альбертовичем Мурашко. Все те договорённости, которые были ранее, они все будут осуществляться. Сейчас ещё вопросы телемедицины в тестовом режиме сегодня запускаются в республиканской больнице. Я думаю, что очень большие крупные направления будут охвачены. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит адиспансеризациа цхыраагӡа дуны ишыҟоу, избан акәзар, араион аҿы иазымхо аҳақьымцәа ыҟоуп, насгьы ахәыҷқәа ргәабзиара зеиԥшроу инҭырҳәцааны еилкаахоит. Даара сара хаҭала гәахәарыла исыдыскылеит аневропатолог иахьгәалҭо, избан акәзар, ҳара ҳраион аҿы дыҟаӡам аневропатолог азыҳәан, ҳхәыҷқәа даара ирҭахын уи аҩыза аспециалист еиԥш иҟоу игәалҭарц азыҳәан. Анаҩсан планс ирымоуп, нас, егьырҭ ашколқәагьы, ақалақь аҿы иҟоу ашколқәагьы адиспансеризациа рахышьра ҳашкол аҿы. Ашкол хәыҷқәа ргәабзиара анҭырҵаалак, урҭ рыбжьара ичмазаҩу дыҟазар, ахәышәтәырҭақәа рахь ирышьҭуеит. Иаҭахны иҟалар, аҵаҩцәа рыхәышәтәра еиҿкаахоит Урыстәыла иреиӷьу ахәышәтәырҭақәа рҿы. Алиас Қорсаиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла аҩныҵҟа агрипп чымазара аҽарҭбааит. Уи зегь реиҳа ирныԥшит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Рхыԥхьаӡара иагхеит аҵараиурҭақәа ирҭаауа ахәыҷқәагьы. Ҳреспубликаҿы агрипптә чымазара иахҟьаны ашкол ахь иныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр илаҟәит. Аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы асезонтә чымазара ргәабзиара ианыԥшит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 782-ҩыџьа. Иахьазы 260-ҩык аҵаҩцәа ашкол ахь иныҟәаӡом. Урҭ рыбжеиҳарак ргәамбзиара иахҟьаны аҵарахьы иааӡом. Арҵаҩцәа рыбжьарагьы фҩык чмазаҩцәоуп. Ҿыц ичмазаҩхаз ыҟоуп, шьоукы ҩынтә-хынтә ичмазаҩхаз ахәыҷқәагьы ыҟоуп, иара арҵаҩцәа ҳабжьарагьы фҩык арҵаҩцәа ичмазцәоуп. Ачымазара иахысны иааизгьы ҳаҟоуп, аха иара аҵаратә процесс ҳара нас иахьынӡаҳалшо еиԥмырҟьаӡакәа аус ҳауеит, арҵаҩы даҟамзар, даҽа маҭәарк ала иҳаԥсахуеит. Аҩбатәи акласс ҳаркит хымш, абри аимадара хәыҷык иаанаҳкыларц азыҳәаны иаркын иара убас аԥшьбатәи аклассгьы, урҭгьы иауҳашьҭит, аԥхьа хымш иауҳашьҭит, аха ианазымха даҽа ҩымш рзаацаҳҵеит, иара убас абжьбатәи В аклассгьы абас мчыбжьык иназынаԥшуа иоуҳашьҭит. Иахьа аҭагылазаашьа ахьыхьанҭаз аклассқәа ҩымш-хымш ҳәа еидыркит. Есышьыжь амедеҳәшьа аклассқәа дрылсны игәалҭоит аҵаҩцәа. Згәы бзиам аҩныҟа дрышьҭуеит. Уажәазы аклассқәа рҿы 10-ҩык, 15-ҩык аҵаҩцәа ахьагу ыҟоуп. Зегь реиҳа ирацәаҩны иахьагыжьу ачымазцәа абаҟоу? Афбатәи А класс аҟны 15-ҩык агуп. 10-тәи акласс аҟны 10-ҩык агуп класск аҿы, 9-тәи акласс аҿы 11-ҩык агуп, аабатәи акласс аҟны 14-ҩык агуп. Абарҭ егьирахь ԥшьҩык, хҩык, ааҩык, ҩыџьаҩык зҳәаз еиԥш. Зегь реиҳа иахьа аҭагылазаашьа бааԥс ыҟоуп Харчлава Асҭанда лыкласс аҟны, ахԥатәи Б акласс аҟны, 31-ҩык аҵаҩцәа ахьыҟоу, ԥшьҩык роуп иахьа иаҳзааиз. Иахьа аурокқәа рышьҭахь нас аҳәара ҟасҵарц сҭахын аҵара аминистр ахь, азин ҳарҭозар, уаҵәы, да, убри аклассгьы аркра. Мап, ашкол зегьы ааидкылан аҳҵаратә процесс аанаҳамкылаӡац, ԥхьан ишазгәаҳҭаз еиԥш, абас классқәак еиҳа аҭагылазаашьа ибааԥсны иахьыҟоу, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ирацәаҩӡаҩны иахьычмазаҩу иахьаҳдыруа, уа апроцесс аанаҳкылахьеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ишҳарҳәаз ала, ари амчыбжь азы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьхеит, иааизакны араҟа аҵара рҵоит 1200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Арҵаҩцәагьы рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳауп. Агрипп чымазара зхызгахьоу рацәаҩуп, уажәшьҭа маҷ-маҷ ацлара иалагеит ашкол ахь иаауа рхыԥхьаӡарагьы. Егьи амчыбжь иаҳа еиҳан ичмазаҩыз, уажәазы уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла аара иалагахьеит. Иахьагьы иҳаԥхьаӡоит, есыҽны ишаҳаԥхьаӡо ала, 170-ҩык роуп иахьа актәи асменаҿы иагу, 800-ҩык аҵара ахьырҵо. Аҩбатәи асменагьы 100-ҩык рҟынӡа абас илаӡоит, 400-ҩык рҟынӡа иахьыҟоу. Ус уажәазы ари амчыбжь азы ус иҟаӡам. Хәҩык, фҩык, быжьҩык рҟынӡа, ааҩык ахьыҟоу убап. Нас ани иҟоуп повторно зҳәо, ҿыц изхьызгьы ҟалалоит. Егьыс хар рымаӡам, уажәы аҵарахьы игьежьит ахәыҷқәагьы, иахьагьы нас быжьҩык рҟынӡа ҳарҵаҩцәагьы макьана изҭымҵыц. Иҳәатәуп араҟа аклассқәа карантин ҳәа ишыдмыркыз, класск мацара аламҵакәа, уи ҩымш ҳәа иоурышьҭит. Арҵаҩцәа ахьычмазаҩу аклассқәа рҿы иахьынӡарылшо ирыԥсахуеит, мамзаргьы хә-урокк мҩаԥганы заа иоурышьҭуеит аҵаҩцәа. Аха иааизакны араҟа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахеит ҳәа уҳәар алшоит. Ахәыҷбаҳчақәа ртәы ҳҳәозар, уаҟагьы агрипп чымазара иахҟьаны ирацәаҩуп ичмазаҩцәоу ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара». Араҟа есыҽны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Иааизакны 227-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу, иахьазы иааит 120-ҩык. Егьи амчыбжь атәы ҳҳәозар, иҟоуп агәыԥқәа, ахәыҷқәа зынӡакыс имаҷын, хәҩык ахьыҟаз ыҟан, 10-ҩык ахьыҟаз ыҟан, 20-ҩык ахьыҟаз ыҟан. Уажә иахьа зынӡакыс асахьа аҽаԥсахит. Агәыԥқәа ыҟоуп, аиҵбыратәи агәыԥқәа 30-ҩык ахьааиуа, егьи агәыԥ, аиҵбыратәи агәыԥ аҿы уа хәҩык ыҟоуп. Убри азыҳәаны абас аҽаԥсахуеит. Ааӡаҩцәа ртәы уҳәозар, иахьатәи амш азы хҩык ааӡаҩцәа згәы бзиам ыҟоуп, аха сара 12-ҩык ааӡаҩцәа сымоуп, рҭыԥқәа ҭацәырц азыҳәан иҳаԥсахуеит, ахәыҷқәа хылԥшрада иаанҳажьӡом. Абри акарантин Аҟәа иҟоижьҭеи, мамзаргьы ҳреспубликаҿы иҟоижьҭеи агәыԥқәа ҳмыркӡац. Асезонтә агрипп чымазара макьаназы ихьаҵит ҳәа узҳәом, аха аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла ихадароу акы акәны иԥхьаӡоуп апрофилактикатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара, ианаамҭоу аспециалистцәа рыдҵаалара. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколтә автобусқәа аҩбатәи апартиа Аԥсныҟа иааргеит. Урҭ ҳтәыла араионқәа ирызшоуп. Акциа амҩаԥгара алыршахеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко ицхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа угәы иахәаша ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит. Аԥсны ахәыҷқәа рзы абас адҩылақәа зну харантәи ублаҿ иааиуа ԥштәы змоу автобусқәа 10 ҳтәыла ашкол хәыҷқәа ирзаарышьҭит Урыстәылантәи. Амашьына ҿыцқәа Газель Некст аҵаҩцәа рныҟәгара иазыхиоуп. Иахьа ишаабо еиԥш, аныҳәа ҳамоуп, иаҳзааит аҩбатәи аетап азыҳәан изынырхаз автобусқәа Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи. Ари, жәаҳәарада, аԥсуа жәлар зегьы амеигәырӷьара ауӡом, избан акәзар, ҳашколқәа рзыҳәан ауп. Для нас, безусловно, вы знаете, что Республика Абхазия является не просто стратегическим партнёром, но и по-настоящему братским государством. С этой целью мы один из основных аспектов развиваем нашего сотрудничества — это развитие образовательной системы в Республике Абхазия. Именно поэтому мы здесь реализуем множество образовательных программ, олимпиад, конкурсов для молодёжи. Многие ребята с Абхазии потом становятся успешными выпускниками престижных российских вузов. И один из основных ключевых аспектов развития системы образования в Республике Абхазия, безусловно, является инфраструктура. С этой целью мы и привезли данные транспортные средства и дарим Республике Абхазия, и будем дальше продолжать сотрудничество по самым разным направлениям. Ари акциа амҩаԥгара алыршахеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко ицхыраарала. Раԥхьатәи апартиа 20 автобус жәабран 11 рзы иааган. Уажәы ҩаԥхьа иааз автобусқәа 10-гьы ҳтәыла ашкол хәыҷқәа алшара ҿыцқәа рзаԥнаҵоит. Урҭ араионқәа рҵараҟәшақәа рахь ирышьҭит. Амра Зарандиаԥҳа, Лиана Рожкова, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа идәықәҵоуп 440 тонна мимоза. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла 2 тоннаки бжаки ашәҭ аҳазылхратә хылаԥшра иахысит. Абри атәы аанацҳауеит Шәачатәи аҳазылхратә усбарҭа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәабаа асабаа леиуеит, иара убас асы. Уахынла 3 градуск иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара еишәымган.